Si, bueno, awe nochi nos ta aki na Renaissance Convention Ballroom di caso aki, unda cu Proline ta lansando su producto, e Winter League, cu nos ta conoce cu caba Kevin James como esun cu ta trek, pero tambe cu full su comision. Tin e draft night, awe nochi lo draft tambe pa e team nan, y nan a amplia esaki. Aña pasa el a cuminsa, nos ta te aña pasa, nos a duna support aña pasa tambe, y aña aki nan a expande, no solamente na liga competitivo, nan a bay na un liga mas hoben, cu ta di 13 pa 16 aña, y tambe nan a bay na un liga clasico, cu ta 40 aña plus di pelotero nan di antaño. Pues bo bay tin tres liga, hopi mas trabou pa nan mes, nos conoce tipo di trabou nan aki, pero si nos ta aprecia e concepto, nos tin un sala carga cu mayor nan pelotero nan hende nan conoci, un bon ambiente reinando aki nan, y mas cu claro, semper nan ta reuni cu nos tambe. Nos a duna nos commitment na campeonato di aña pasa, y aña aki trobe como ministerio a duna compromiso aki pa duna cierto fondo pa por logra organisa, pero tambe Lotto pa Deporte tambe ta commit den totalidad pa yuda e Pro Line Baseball Winter League. Loke ta bunita tambe, nos a comprende como cuater hungado di Corsou, cu bay permanece den diferente ekipo nan aki nan competitivo na Aruba, segun mi a comprende di Santo Domingo, tambe Republica Dominicana tin un of dos hungado, hasta di Checoslovaquia tin un cu a confirma cu lo keda Aruba y permanece pa e temporada cu liga competitivo. Pues despues di drafting nos tambe conoce cu team nan. Well, awe nochi ta e di dos edition di nos draft night. Unda nos tin nos a expand di aña pasa cu nos a cuminsa cu cuater team. Y awor cu nos a bay na 12 team. Unda nos tin the best of the best. E miho pelotero nan den tur categoria ta bay enfrenta otro. Nos tin e Classic Pro Line, cu ta e gainan clasico di 40 aña ariba. Y nos tin e Prospect League, cu ta di entre 13 pa 16 aña. Y despues nos tin nos Pro Line League mes, cu ta entre 18 bay ariba. Despues di draft, awor ta cuminsa e weganan, cu bay cuminsa dia 5 di november, te cu dia 20. Anto, e bay ta full e siman, tur anochi ta bay tin wega. Dus tur diferente categoria nan. Ta bay ta na Winston, veld di Winston na Santa Cruz. Nos tin season tickets available pa tur wega, dus nan por cumpra nan season tickets, nos tin nos merchandises tambe, cu nan por djis cumpra, anto pa e fan, e fanatico nan cu bo team cu bo ta apoya, bo por haya tur cos cu nan serca nos.